Көн бөтәгеҙгә лә! Беҙҙең Шылтырат проектының нисәһелер сығарылышы дауам итә. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта яшь яшь бизнесмен Ризван Рәхмәтов Әбйәлил районынан була. Беҙҙең ҡағиҙәләр ябай. Мин уға номер бирәм, ул шылтырата һәм әңгәмә барышында мин уға биргән насар һүҙҙәрҙе, мәғәнәһеҙ һүҙҙәрҙе ҡуйырға тейеш. Ну, һеҙ беләһегеҙ, уже ҡарағанығыҙ бар. Так, Ризван, һин бөгөн шылтыратаһың билдәле вайнер Алмаз Ҡарағоловҡа. Һәм йәнәһе һинең подругаңдың тыуған көнө. Һәм ул Алмастың фанаты, һәм Алмаз килеп ошонда стриптиз яки берәй теге плюс уникегә бейеү бейергә тейеш. Мин Алмазға шылтыратаһың, Әй. с просьбой, чтобы ул һиңә килеп. Үҙең исемдә шылтырат. Үҙеңдең исемдән, әй, һинең подругаң. Үҙеңдең исемдән. Хорошо, давай. Ул минең подругамның туған көнендә стриптиз бирергә тейеш. Әй, яҡ. Алмаз, сәлам. Хәлдәр нисек? Ну, мин яңы мин был Ризван. Теге, һин ни эшләп ятаң, брат? Һинең бернисә минутыңды алып торайым, нәмәкәй, короче. Мин подругаң туған көне. Ан, ул һин, короче, фанаткаң, ул теге мәл һинең фотоға төшкән ине, короче. Бер күргән бер ай элек микән шул. И туған көне, короче, ул ҡыҙыҡай, нәмәкәй, 20 йәше тула инде. Шул минең йылда инде. И ул инде, короче, килеп ҡара, һинең бейегән оҡшай. Унда, короче, ҡыҙыҡайҙың туған көнөндә стриптиз һымағыраҡ итеп бейергә кәрәк инде, короче. Шуны сможешь микән? Беҙ, короче, скидываться итәбеҙ, һиңә бирәбеҙ. Берәйҙәр афишировать итмәйбеҙ. Унда вообще минең райондаҡылар, улар һине белмәйҙәр. Шул ҡыҙыҡай просто һине ҡарап ара ла һине там просто оҡшатамы ул, нимә эшләй ул. Шуға просто ул ҡыҙыҡайҙың булған нәмәһе бар, беҙ уға теге сөйтәм икән. Короче, уға бөрйәндекеләр оҡшай, но һин теге бөрйәнең айыуы кеүек бит инде, типа. Һинең бейегәне оҡшай. Шуға һине бейетер кәрәк инде. Короче, һин йырҙы беләңме, Аҡ Иҙел күле тигән, шунда, короче. Шул йыр уныҡы, короче, шул ҡыҙыҡайҙыҡы. Шуныға бейеткәндә ул просто, типа, башҡа подарок биреп булмай уға. Бик булған нәмәһе бар. Даже маленький подарок. Һин былай да хәтәр бей инде, һин бейгән кеше юҡ бар. Нимә оялам? Һин вообще оялмайһың бер нәмә, нимә хәбәр юҡ. Унан теге анау Хәмиттеке Нияз бар да анау КВНчик, шул ғына була и все. И мин. Ана Нияз бар да Хәмиттеке. КВН берҙе уйнай белмәй анау аю. Ана шул була, мин булам и все. И ҡалғандар вис ҡыҙҙар. Әй. Шун. Ну, брейкданс бейей белмәйем бит инде. Уға либо стриптиз, либо брейкданс. Шул Алтынайҙы ла саҡырырмын тип уйлайым брейкдансҡа. Ну, ҡыҙыҡай, короче, богатая уға. Теге бер нәмә лә биреп булмай, короче. Шуға шулай итеп ҡына теге нормальный оҡшатҡан блогерҙарын, нимәкәйҙәрен, йырсыларын ғына саҡырып нәмә эшләйем дә тием. Ну, братан, поддержи по-братски, короче. А, башҡортса, типа, ул так-то, короче, 18-ҙе үткәрәм ти инде, но вроде 22-һе үткәрә шикелле. Шул әҙерәк башҡортсараҡ стриптиз үткәргәндә теге мине елән, бүрек теге. Ну, әйҙә, типа, по-братски, братан, типа, беҙ просто скинулись, беҙгә түләйбеҙ еще уны, типа. А, ну я, типа, ҡыҙыҡайға просто реально бер нәмә алып булмай уже, типа, булған нәмәһе бар. Шулай ҡыҙыҡай, типа, шулай семьянан, ә, типа, һине ул, типа, фото төшөргә генә может инде, ә син киһәң туған генә там, еще бейеһәң, вообще, ул ҡыҙыҡай хәтәр ҡыуанасаҡ. По-братски помогите, брат. Бөгөн иртәгә, миңә просто бөгөн генә нәмәкәй кәрәк. Бөгөн ответ кәрәк тип әйтәйем микән, что һин бөгөн нимә эшләйһең хәҙер? Ну, нисәлә бушай? А. Понятно. Шул бер банка тоҙ тотоп алһаң да килерһең, яме. Әйе, бында Кальянный эшләргә кәрәк, бер банка тоҙ. Бармы һиндә генә? Ан, тоҙ алаһың. Бер банка яме теге бар да, теге анау 500 лыҡ. 500, 500 грамм. 500 грамм түгел, 500 лыҡ банкалар мул һәм шул шулайыраҡ кәрәк. Бында ремонт эшләү ине. Теге торбаны алмаштырыу ине шул. Әйе, ҡороторға тейем, әллә нишләргә. Именно банкалар кәрәк. Әйе, я просто тоҙҙо банкаға һалып алып килһәң, улар вообще удобно, короче. А, ладно, я. От души, от души. Ладно, давай, брат. Давай. Ҡыҙҙар, Алмазды стриптизға саҡырырға була. Бер банка тоҙ. Алло. Короче, Нияз, мин яҙып бөттөм. Хәҙер һин. Һин генә уйлап килдем өйҙә. Һин хәҙер Идел Нурғалин назвать беләм дә. Беләм, беләм. Идел Нурғалин. Теге Бөрйәндең шәп егеттәре йырлар, короче. И һин звонить итәһең дә, һин йәш рэпер, һин, типа, бергә йыр яҙырға тейеш инде. Ага. Совместно йыр. Совместно йыр яҙаһығыҙ ҙа, һин уға, типа, уны бергә йырларға предлагать итәһең. А, ладно. Ладно. Әҙерме? Әҙер. Алло, һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Был Идел ағаймы, Нурғали? Әйе. Бер-ике минутығыҙ бармы һөйләшеп китергә? Айбулат Ҡарағолов тигән йәш рэперҙың мин, ну, продюсер һымаҡ инде, продвигать итәм. Һеҙгә звонить итәм, берәй совместно йыр яҙыр кәрәк инде. Шуның тураһында һөйләшә алабыҙмы? Мин рэп белмәйем. Юҡ, юҡ, рэп түгел ул. Мына ул рэп йырҙай, ә һеҙ ҡушымтала матур итеп теге үҙегеҙсә моңло итеп йырлар кәрәк. Ну, можно, можно уйлап. Но текстты әйтеп үтәм, теге ныҡ матур булмай инде, теге, ну, йәштәр тураһында йыр була инде, теге Бөрйән айғыры тип тә әйтеп бәрәм үҙем рифмалар менән. Шул теге мин текә, мин шулай Бөрйән егете тип йырлап йырлап торам да, һеҙ шулай итеп припевта матур итеп, теге моңло итеп үҙегеҙсә йырлап бәрәгеҙ инде. Ә был бар был йыр уйланғандай. Уйланған йыр бар ул, минең куплеттар ҙа әҙер ул, ни шул припевҡа ла һеҙгә урын ҡалынған, шул бергә ултырып яҙып инде шуның тураһында звонить итәм. Һеҙ әгәр ҙә риза булһағыҙ инде шуға ғына. Примерно набросок бар, да, и була, мин ебәрегеҙ. Но мин точно әйтә алмайым, но хотя бы миңә тоже предлагать. Это, мин особо алдай. Юҡ, юҡ, беҙ просто, ну, һорайбыҙ тигәйнек, теге МС Баш, МС Баш беҙ беренсе ярҙам итмәй. Ну, беҙ йәш кеше как-то берәй, ну, популяр йырсы арҡаһында продвигаться итергә кәрәк ине. Шул, ну, беҙ һеҙ Бөрйәндеке, мин дә Бөрйәндеке, ну, беҙ дә Бөрйәндеке булғас, как бы теге бергә эшләһәк, ну, һеҙ ярҙам итһәгеҙ тип ышанғайныҡ. Ну, ҡарағыҙ, мин һеҙгә хәҙер аңлатам. Һеҙ һөйләшә алаһығыҙмы, точно мы? А то һеҙҙә ниндәйҙер тауыштар там, ҡыйыш морон тип ҡысҡырышалар. Аңлатам, әйҙәгеҙ, Идел ағай, тыңдағыҙ, ҡарағыҙ. Беҙҙең ошо йыр бит инде, йырҙың исемен әле билдәһеҙ, ну, белмәйенсә һеҙҙең менән. Куплет, ну, где-то бер 20 секунд. Мин Бөрйән яғыныҡы, шулай теге, ну, тәбиғәт яҡты, шулай-шулай тип читай итә лә. И шунда, ну, беҙ ауылдың шәп егеттәре тигән һымаҡ, ни, теге, как бы, ну, шулай моңло припев инде. Юҡ, мин аңланым, аңланым, примерно, ход, просто хәҙер, наверное, сразу яҙырға кәрәк, Әй. Ә һеҙ нимә теге, ну, как бы, былай ярҙам итәһегеҙме, әллә гонорар һорайһығыҙмы? Теге йәштәрҙе продвигать итеү өсөн, как реклама өсөн. Ә бер нәмә лә кәрәкмәйме? А то мин теге ваҡыт нигә, кем әле ул, РНТ-ға шылтыратҡайным шул тема буйынса, шул туҡмалманым. Туҡмалдым инде почти, шул әҙерәк алып ҡалдылар. Ул йәштәр, ну, һәр кеше үҙенсә була инде, әлбиттә. Һеҙҙең һорауҙарығыҙ булдымы? Ни эшләйбеҙме? А то һеҙҙең буш ваҡытығыҙ бармы? Ну, буш ваҡыт етерлек, берешәбеҙ. Ну, пока мин әле хәҙер Инстаграмда. А, һеҙҙең WhatsApp-ығыҙ бармы? Бар. Ошо номерғамы? Был номерға тоже килеп. А то мин һеҙгә икенсе номерҙы беренсе табып ебәрермен һеҙгә. Минең абала, ну, ҡарпышыраҡ ҡолаҡты бер егет була инде. Мин үҙем шайыра. Шул яҙһам һеҙ аптырамаҫһығыҙ, яме? А, ярай, ярай. Ә һеҙ ҡай яҡтарға гастролгә китәбеҙ тип алыҫҡамы? икән һәм улай һуң нисә берәй ай үтеп китә инде ул бит. Ә, атыу нимә? 20-нсе, 25-нсе апрельдәрҙән һуң яҙһам уңайлы буламы һеҙгә? Ә һеҙҙең Ишембай районына ҡаралмағанмы гастролегеҙ? Әйҙәгеҙ Ҡуштауға барып берәйҙе концерт ҡуйып ҡарайыҡ. Концерт шул күрше тирәләге ауылдарға. Мин ни шул яҡта дуҫтарым бар тоже, как бы саҡыралар. Вот Иҙел Нурғали Ишембайға бер ҡасан да килмәй, нәмәкәй тип ишеткәнем бар шундай слухтар. Ә, аталар яңылыш Ә, ҡарағыҙ әле, еще бер шундай һорау, теге как бы. Мин үҙем политиканы әҙерәк яратам. Әгәр ҙә, ну, беҙ Хәбиров өсөн тип кенә текст әйтеп кенә теге, йәшертеп кенә әйтеп бирһәк, һеҙ ризамы? Ну, мин Хәбиров өсөн тигән һымағыраҡ политика алып барһам йырҙа. Ә, ярай, ундай моменттарҙы ниттереп яҙмаҫбыҙ. Әй, шул. Ярай, Иҙел ағай, һау булығыҙ. Һеҙгә уңышлы гастролдәр. Шылтыратырмы берәй ун көндән? Һау булығыҙ, рәхмәт. Хорош. Политика нахрен надо.